Nyuma ya kwongeleka kwa mitino nthigurune, ni kwonekete antu baingi baria nindi bethirite bakiringika anene ni baria bethaira baikamatawa na bus. Kamiti ya ukamati mbungene ya Senate nindi ni kwenda antu 19 baria bakwendia basi guchunkunwa bakirikana baribwithia ngari na kwendia itikinyithitie kiwango kiria ibatire. Bwone nyuma ya seneta wa kaunti ya Meru Kathuri Murungi kumbura ndeto ii, akiuga basi muno muno irenderwa macukuru. Boniface Mongera na ututaririe kinya. Nayo mitino ya barabara irithiritwe ikiumira wa kagita wa kagita, mono mono kiri mabasi ja cukuru, na indi nitithekwa na mithega kana ntaira. Bobo nabu ikumania na umburi bubweru buria seneta wa kaunti ya Meru Kathuri Murungi ethiritwe agitamburukia mbere ya kamiti ya bunge ya Senate ya ugendi. Agitariria kiama, Seneta Murungi nugite kumana na ucunkuni buria ethiritwe akithia na rungu rungu, nejite kumenya kwina itonga kana itang'a 19 baria bagwatene baraunda kambuni imwe iria ithirwa ikithondeka miri kana bodi ya mabasi, na bathire kuthondeka, no bongo bethirwa becokera kairi bagaitegera wagiru kana na gichunku bagaccess. The KABM and the KABM Services Limited, the CEO is the same guy, the staff are the same. So you just build the body and then you go to the other room to issue certificate of conformity. Yeah. So nobody is there with a third eye to check what is happening in the body building of these buses, Honorable Chair. So you are telling those in the kitchen to be inspected by the one who is eating. You cannot be the assessor assessing yourself. I think, bottom line. Untu bungi nabo kurigaria ikwija kwithirwa ukiumbuka, ministry ya ugendi ya nthigurune Kenya nithiritwe ikimenya nteto iji na noyo inenkanira rutha. There is no school bus by history. Once it is involved in accident, yes, it is very, very rare for people to survive in those buses. So I think, especially on school buses, that should be almost be the first priority to check. All these companies doing the body building for schools, yes, they should be the first people even to be called to order. Kuringana na rekondi cia rwangi rwa NTSA naru, kwa miaka 5 iria ithiri, mitino ya basi nithiritwe ikiongereka uringithania na ngari wingi. Rekondi iji nkuruki cirionania basi iria cithirwa cikithondekerwa miri kana bodi aja nthigurune ya Kenya, icio cina wongereku wa mitino. When this body is just touched by a truck, it is just like a paper. It flies like a paper. If it rolls even twice, the bus, the body and the chassis separate. So the passengers are thrown outside by these buses. Therefore, if we don't cure this mess, Honorable Chair, then Kenyans will continue to die like chicken. Even chicken die with some respect. Rwang'i rwa gutegera wagirithi bwa into KEBS, ministry ya ugendi, amwe a kambuni iji 19 iria ciundite kambuni imwe, bakethirwa bagikinyithia mbere ya kamiti ya ugendi ya bunge ya Senate kiumia twitite, kenda kwerithia na inya nkuruki kugarura nteto iji. So I think this is the right time so that we can have this conversation and ask Kenyans, do you want to continue dying on these so-called trucks that have bodies built on them to appear to look like buses? This is a conversation that we have to look. I know it's going to be messier and murky because of the businesses involved. Ripotera Ntoshoro TV, kuma aja king'inang'inene kinene kimucucu Nairobi, mbita Boniface Mongera.